Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ib zaug no ces kuj tsis dab tsi na, ces kom khoom li ces los hais lus ua si xwb na. Hnub no ces kuj yog ib hnub tshav ntuj kawg nkaus li na. Ib zaug no ces yog thaum uas 2 moos li na, ob teev 2 giờ na, 2 giờ chiều na, ces kuj tshav ntuj tshaj plaws li na. Kuj tshav ntuj na, sab nram tej ces kuj tshav ntuj tshaj plaws li ces kuv thiaj li los ib nyuag zaum nkaum ntxoo ntawm no. Saum npus no, sab saum npus no, kuv ib nyuag zaum los nkaum ntxoo ntawm no me ntsis xwb. Kuj tshav tshaj plaws li mas, tau yus hnyav mas zoo nkaus li yus phem phem txaj txaj tshaj plaws li na. Zoo nkaus li yus twb nyuag zoo nraug thiab los cas yus ces cia li phem tshaj plaws li, tsis muaj ib qho yuav zoo nraug me me li lawm ne. Ib zaug no ces nyob xwb ntawm no cov phooj ywg na. Ib zaug no ces kuj tshav no thiab ces tsis muaj dab tsi ua ces nyob li nyob tej no xwb na. Hnub no ces kuj tshav ces kuj ua tsis tau dab tsi thiab ces kuj tias nyob hauv tsev tej xwb na. Ib me tsam tej yog tias tshav ntuj tsis kub tej no ces tej zaum ntshe ho yuav tau mus ua hauj lwm tej thiab na. Yuav tau mus ua hauj lwm tej kuj xyeej nyob thiab na. Tsuas yog tias ib zaug no es tshav ntuj tseem kub kub es thiaj li tau nyob me ntsis hauv tsev xwb na. Ho tej tsam tshav ntuj tsis kub ces yuav tsum tau mus khwv, khwv li khwv xwb na cov phooj ywg na. Nej nyob toj siab ces yuav tsum khwv li khwv xwb na. Tsis khwv, qhov tsis khwv tau noj ces qhov no ces qhov tsawg tshaj plaws. Ho cas kuv xav yeej tsis muaj kiag li na. Yeej tsis muaj tias nyob es yuav tau noj li na, yuav tsum yog tias mus khwv li khwv xwb thiaj li tau noj. Ho cov nyob es tau noj ces yuav tsum yog cov muaj hmoo tshaj plaws, cov muaj hmoo tshaj plaws thiab cov tau zoo tshaj plaws thiab cov muaj tswv yim loj tej xwb na. Yam peb cov me nyuam me me aiv no ces tsis muaj tswv yim loj ces yeej tsum tau mus khwv ua liaj ua teb xwb thiaj li tau noj, mus ua zog tej xwb na. Saib yus lub taub hau twb loj thiab tab sis mas lub hlwb tsis loj li, ces yeej khwv tsis tau, xav tsis tau tswv yim coj los chim nyiaj ua noj li. Ho lawv cov taub hau me me los lawv lub hlwb khoob loj ces lawv yeej heev tshaj yus li na. Yus ces taub hau lam loj xwb os, tsis muaj hlwb na, muaj me aiv hlwb xwb. Hlwb me xwb ces khwv tsis tau noj li ces yeej ua tsis tau ib yam dab tsi na. Thaum yus khwv khwv ces thaum no ces yus sab sab thiab ces nkees ces yus lub hlwb ces yus yeej tsis xav dab tsi ces yus tso pw ces pw tsaug zog kiag li xwb na. Ho lawv cov ces lawv xav xav lawv lub hlwb tej ces lawv thiaj li xav tau ntau tsav ntau yam ces lawv thiaj li mus khwv ces thiaj tau nyiaj. Tab sis lawv khwv mas lawv kuj tsis khwv khwv yam yus mus ua liaj ua teb tej, lawv khwv hauv lawv lub hlwb xwb na. Tam sim no ces lawv khwv cov neeg ntse ces lawv khwv hauv lawv hlwb noj nyiaj, lawv hlwb tawm nyiaj los xwb na. Yus ces yuav tsum khwv sab tawm nqaij no tes mus khwv, taw mus khwv ces thiaj tau nyiaj na. Ho kuv ces lam hais li no xwb. Lam hais, lawv nyob ces lam hais ub hais no xwb ces kuj yog tias tsis paub hais li na, lam hais ub hais no ces kom txhob laj laj nyob xwb na. Qhov zoo tshaj ces tsis paub hais li, nyias yuav tsum tso tso siab khwv nyias xwb thiaj li tau nyiaj tej noj, tau mov tej noj na. Ho thiaj li mus khwv tau vaj tsev zoo nkauj vaj tsev loj loj na. Ho niaj hnub nyob xwb ces yeej tsis tau dab tsi li na.